y'Esenate egendererete kwearigania erio gotegerera omoswada bw'okomorusia abise omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua. Nigo bono ababwatani ao be richiiko bagendererete kobwatoka ebirengererio biabo. Oyo bwango iga Wilkins Ochoki oyonyarire koba gakoerera ng'a nigo bono etimu engima Y'okoigerera ensemo ya Rigathi Gachagua ebwate ogosemeria okonene gochia ase ensemo y'ebigambero. Aya nigo achire magega ya ebunge enene goaka ekura y'okomorusia abisi. Koreng'ana n'Ochoki boigo nigo anyarire koba gagoteba Eseneti nebwate ribaga rinene ri'okoenekia ng'a yanyarire koba gegotegerera boikeranu okwemurungania korwa ase chinsemo chionsi echianyara koba chikobeka omoswada oyio bosio bw'ebunge y'Eseneti. Igoro y'omorai the deputy president Gachagua otwarire a lot of faith na judges baito, ekiagotwarire a lot of faith naroche ng'a senate egenderere buna egendererete bono iga nkakogenda because you know the president is definitely supporting impeachment yaye. Igo bono nabwate numbers both majority and minority igo bono ase taiyo agochia namanyete ng'a parliament yaito teri independent buna ebwenerete koba na senate yaito. teri independent buna ebwenerete koba so that nkomotomera inka naki arocherete ng'a mpaka agende court. Eargument yaye mono mono buna naroche atagete goteba nkeri ng'a na abakenya bamochorete ng'a igo bono naende na abakenya bagwenerete komotoma nka. Eyio etari buya because constitution ngoteba ere ng'a both epresident na evice president nabo ekoba impeached, igo the sole mandate yokorusia omo vice president gose president office is the the national assembly the the parliament yaito na na senate because yamuete ng'a bono tokonyara naende koirania abanto ng'a bachake goaka chikura ng'a ntotagete Gachagua agenderere gose ntotageti agenderere because bono those are our representative. Ekoti mono mono nkochiire yagochioda buna onyorete Wambora the former governor of Murang'a Wairia mbairanete igoro because of the court nere narorire ng'a nabwate grounds especially the issue of public participation e supreme court yare goteba ng'a tiga public participation ekorwe abanto amaoni abo aigwekane. Ekero naroche bako argue even his lawyers e argument yabo babwate ng'a ki equestion eria yarenge public participation terweti machibu aye. That is a strong ground nkaete abwate arengereretie ere amokonye etoraganye torore ng'a ng'aki ng'aki ekoba. And norore edefense yaye ekero tokorigereria natema sana gwetetea, natema sana gwetetea chistory chiria chie ecompany nini nini but our parliamentarians omanyete there is a lot of external influence egocha.